kucing ini punya tugas baru nih. Pada saat pemiliknya punya bayi, dia disuruh jagain bayinya. Terus bayinya nangis, dia langsung naik ke keranjang bayi itu untuk menenangkan bayi tersebut. Dan lucunya, pada saat kucing itu masuk ke dalam keranjang bayi, bayinya pun tidak menangis lagi guys. Sepertinya bayi itu tahu kalau kucing itu akan menemaninya. Ya ampun, kalian so sweet banget sih. Lihat deh, bayinya tuh ketawa gitu, dia seneng kalau kucingnya nemenin dia. Oh, bayi dan kucing, kalian so sweet banget.